Ƒe 20 sɔŋ ye nye sia, míele mɔ kpɔm na ablɔɖe la. Eva tu mí ŋkeke ɖeka, o Mawu lo lo lo. Suza ebe ekponɔ mele esi o, ke ne to ko asa aɖo Olimpi ɖo ɖa yevuwo de wòayi keke gbɔ. Ne yi keke gbɔa, Pɔlu gedze ela yi xɔ nyati ava ɖo na mí kakakaka ƒe 20 ye míetsɔ ablɔɖe ase xɔ. Ablɔɖe míxɔ va lo sɔlo ko ƒe ɖeka ye wobe Olimpio la trɔ ayi ava xɔ enya eyi ke ame ɖeke mage ɖe ame ɖeke ƒe me, ame ɖeke matso du bu me ava wɔ nu baɖa ku mí o koa. Eƒe ma me tutu ko ekpa ɖoko mí li ko sɔdzɔ kple amewo koe va ke ɖe Olimpio dzi le exɔ me. Vɔ tsi ŋutɔ dzona nuƒo ya ƒom bena ɖe ne yi woda tua keke amea la ɖo aƒemea yi tsa ya ɖo aƒemea eta yonɔna ya ma gblɔ ta wonɔ sẽ ne mi yi bɔbɔ koa wonɔ sẽ ke gbe ɖeka gbe ko tsi amewo va yi ɖe dzi koa etrɔ dzo zu chauffeur dzo va yi be ʋu gbɔ kpa sɔdza ɖeka kpɔe be nu ka wòle wɔ le fi o. Mi li di aƒetɔwoe ye wòyɔ le fi ya ŋgbɔ kaba na si o vɔ ŋutɔe ma Olimpia ŋutɔe ma ke ga yi me ke woge ɖe ebe aƒea me vɔ sɔa wobia nyɔnua se kpɔa gama me ne aƒea me kple ebe ambassadeur me didi o ne wòale ekpa ne wòage dze ambassadeur be kpa me koa wokɔ ame ɖeka be vɔ la lui ekpa ye wotsɔ tu de etuwo de vɔ ɖe ye wotrɔ yi yade ma gbɔ sɔŋ be nene yewowu Olimpia ma ta la aleke yewoawɔ ma ye wotsɔ gatsɔ ne yadema ya ye yadema va le gblɔ be ye wi ta menye yadema ye wu Olimpi o ye wotsɔ yadema ya se ɖe nu ye yevuwo le to nɛ be yewoa yewokui yewo xɔe ku gɔa gbegbe woti wɔ ɖe kpekpe wɔ ɖe kpekpe mi ti wɔ ɖe kpekpe ne ya ŋutɔ meku o ne ŋutɔ ya be yema ɖe ati dikpe o kɔa yewoa yewo le yome nɛ eta mi da kɔ kekekekeke womede ne yadema o tsã kamegã ya wokpɔna nua be eye mi de na ko eye ko mi de na. Game ne ke Jules gbɔ va ke wobe leke mía mi le gblɔ be va na la da awɔ kpɔa o enya be yade ma menye yi wui tɔ na yo ta menye na kɔ kpɔ na mía menye na kɔ ɖi mi nɔna jeudi leke la va lekea conférence be gamea eyi na conférence mi nɔ ƒoƒo kekeke la dzo yade ma tsa la ƒo nuƒoa dzo womekpɔna wo ɖokuiwo ɖi Olympia ye wobla ta na wa ame ke le bla ta na Olympia Olympia bla ta na yovo yawoe wu Olympia fifia wova le gblɔ be yade mewi yade mewi menye yade ma ɖeke mewu Olympia o eta Julia metsɔ agɔdzedze ɖeke na wo eya ŋutɔ nya fɔ ne nua gake me mi xɔ ablɔɖia ɖe yewo le tsɔ Olympia le kafui le bla ta nɛ wa mi le dzidzɔ kpɔm yevoa tse ma nɔ anyi ɖe gama ye mi dzidzɔ kpɔm ye ma wole ta bla ne be wɔ aʋa be wɔ aʋa ne mi ewɔ aʋa na mi ke wowui vɔ kpɔa woya wotrɔ dzoe ke wotrɔ dzo vɔa fi ma wova le yade me afɔ si be ne gblɔ be yewi dze be wola va ƒo nuƒo tso ŋuti be dubumetɔ medza va wu dubumetɔwo mɔ ke président ma wɔ nɔ ye le va wui ke wokpɔ nya ta ye wotsɔ yade ma le be ne gblɔ be yie ke tsa ma nyawo ma ta be fiɔ be yewi ye ba za ɖu ya le fia gbe sia gbe ŋkpɔ va gbe 13 janvier 13 janvier ma tutua ye nye mía ba vi fafa le gia ne le kpɔ gbe ma gbea menɔ bɔbɔe o edua me zi ɖoɖoe kɔnketi me ye Olympio nɔ sã fi ma ye wògbɔnɔ va ɖo ye ba aƒe me le ge ye ba aƒea me kple ambassadeur me do asime atikpodzia fi ma atikpodzi kple suku ɖe tsagba le gama gama le gama ɖoko be lia nua ne age dze gama ne gama me ne le ambassadeur ya ko ŋgba ya ɖeke gblɔ gbe ne ke gama ma ma ya vɔ ŋutɔ tsa gblẽ koko bena ne ya yi ya yi ma mɔnu yi ma si le Togo nu ke ŋutɔ yi be ʋu ya kɔ ɖe Togo viwo be anyigba ta ta ne ekua keke woatrɔ yina aƒe me koa yatrɔ afɔ kplɔ ɖo vɔ nu yi wògbadzo gblɔna be ke ɖo woadza yi no tsɔ yi kpo yi wotso ka gama me ne le gblɔ ne gama me nye tɔ nye Paulina mi dzo yi keke gaƒe santra ne woava nɔ ɖo santra ye nya me tsɔ na safui ɖe asi ye me yina aƒetɔ Olympio Togo safui ya tsi li ɖe asi sesĩe ma ɖeke ne gba xɔe ɖe asi o ye mi tsɔ na ha dzina be Togovi si le asiwò me li ɖe asi sesĩe ne wò ŋku nanɔ edzi ma ɖeke maxɔe wo ye wògblɔna be akpe evinye akpe ke ɖe woawui woatso ka na yi kaƒe fi ma ye wowui wova tso ka nɛ le sɔ ye wòkua ne menɔ ne woa ne maku ta mi gbanɔ mia be aheme yawo gblɔ mo ke be ne womewui wometso yi be gbe kaka. Tso yi be ka yɔ be yema ku. Ke fi ma wògblɔe lea, eɖo na kui tso yi gblɔ gbe nɛ be a, egblɔ na ya koko be ne wometso ka ne yewoa, yema ku. Fi ma wole wova tso ka nɛ. Wotrɔ yina keke be yewoava kɔe tsã míma nya ge yewoa. Yi fada do tsɛ trɔ va kɔkɔe sɔ ye wòtsɔe yi yibe dume xela kɔdzi wòse va yi ɖi ɖo. Yi fi ma tsã menye woa míma Olympia tsã be agbaze tsã kpɔ gbo. Wola tsɔe adzoe ne mí kpetikpeti. Si epete be viwo ke wova lɔ̃ keke yewo ŋutɔ be yewomagba nɔ se eya mɔ wa, yewo se ɖo ŋkɔ ne ha sɔ be epete, epete dzi tsa wo se da ŋkɔa ɖo. Vɔ tsa pogre mi yɔnɛ. Pogre ye wogblɔna. Miwoe nye Zivanto, Winite, le ablɔɖe gaƒoƒo ma mea, miyɔna miwo ya be Winite, Zivanto. Ye nenye be Olipio ye xɔ du keke va na mía, tso gaƒoƒo ma ye xɔe tsa zã ɖea, ne nɔ dzi vi, ne le sukui keke eme ke woke le xɔ ƒea, xɔ sevitika, wonana ga ame, wobe Bruce, Bruce megatse ŋgba ame nam o. Ne le fɔfu, le dzi vi, esrɔ̃, vi, esrɔ̃nye fiɔhadɔwɔtɔa, woanɔ fe tu ne vi ma kakakaka, ɖevia la xɔ ƒe 22 kafi woadzidzɔ na. Fifia numo keke, woxɔea, ye ko yewo se le ɖuɖum. Womegba ga amewo tsɔna ɖeviwo o. Vɔa, ye me ye ko ye míele. Gama me Grunskiwo ye kplɔ dua. Wogba kplɔ Grunskia va. Wòva li keke wòku. Gunsia be kuku me se wotsɔ akɔ da. Ye ye ya wo se dzi míle. Ye dzi míle. Ye ya nuka amewo gbogbo amewo be premier ministre koe Kofi go gba va. Kofi go ye va tsɔ mí gba sɔ kpo. Wobe woakpa mía tɔ ɖa. Kofi go va le me, va le me, va le me. Wotu da tɔ yiwo va ku, amewo va ku gbogbo va. Kofi do go koe do kala tsɛ be ya yina kplɔti. Yi ɖeka ta ya amewo anɔ kukum ɖo ya ye wòdo go ye ya de ma tsa gba tsɔ ga nɛ ko paa ye wòdzo yi Ghana. Ye wòva tsi Ghana. Ye wòle wo de ɖe afia se le míabe gawo ɖu. Míwo ame yiwo nye Togovia, mí tsi me, mí va le, mí mekpɔ bie ɖeka eyi míatsɔ ɖu gbo. Evɔ. Agboebɔxɔ me ya ɖeko woble mí le sa. Enyi ne vi afable keke tsã ɖe, mele wo ŋkɔ sẽ keke tsã nye megba nya ya tsi tsã mato nɔ wo tsɔ. Kpoa wo ŋutɔ koe le nyi kpɔ. Nya nye koe fable tsã ne ɖe me si te fia. Mi ɖe foto ya le ga ɖo wa emiwo keke mi ɖe foto kpɔ kekeke le fa numa tse vie be tsɔtsi kpa nu le gama. Mi kplɔe ɖo hoo gake nye ŋgba le tsã me nya ɖeke sem o. Eye nya ŋutɔ toɔ, ame yi eve xɔna ga ɖunɔ. Ne mi yi ko, wobe xɔ ga ɖu. Ne mi yi ko, wobe xɔ ga ɖu. Ne mi nya ge wo ga xɔ tsa se se le ɖuɖu mo. Fabria ye dzi mi ka ɖo. Gbe ɖeka gbe mi yina, mi yina kekea. Mi yi keke yi Dapago, yina game wova yi datu Jules vɔa, mi le yia mia le gblɔ o, mia datu to agba datu nɔ evia kea, mia datu to agba datu via. Ye ame bu xɔ tukpea, ye amea dzo ku. Ye Jules dzo le agbe vɔa, gama ke mi yina, ye wogba va yi kɔ sansi le Fable dzi be yeatɔe dzo. Fable tɔ nya ɖeka ya le loa me fia. Ye woʋu du, ye ko wobe notso amatse si ne yi. Ye fima be Mary be ŋutsua be yɔ mi le di nya na mi. O ɖe, ame sia ame la va nɔ propagande. Ne ame ɖe tsa va gblɔ tɔa, mi dzo. Ame ɖe tsa va gblɔ tɔa, mia dzo. Ne ame ke nyo na wò kpɔa, da kɔe. Mi la gba tɔ dzo Fable fia kpɔa, mi di nya na mi. Ye ne woɖe asi Fable, ne me nɔa, woatɔ dzo Fable tsã. Ko yi tsã ne ŋutɔ le wɔm le adodoea dzi ko ele egbɔ. Vɔ nye ŋgbalẽ aɖeke sẽ le egbɔ koa, nye nye ŋgba nyamaka dzi ye mi tso. Nye ame ku tsi ge vɔ. Nye ame le ge fia nye ŋgba te zɔzɔ mo. Mo gba bia na mi ame ko nye abrɔ ɖevi keke nye va dzi ha nɔ be wo ke ka tsɔ akɔ da wo ma se fi. Make la mɔnu le progrɛtɔwo nua. Progrɛtɔ lo be progrɛtɔ lo. Make la mɔnu le progrɛtɔwo nua. Progrɛtɔ fi gbɔ, progrɛtɔ fi ha. Wo ke ga tsɔ akɔ da wo ma se fi. Make la mɔnu le progrɛtɔwo nua. Enye be fia hamewo le lo me. Vɔ nye ŋgba kpɔ na wo tsɔ. Yawo nye loo, yawo nye progrɛtɔwo le gedetɔwo nyi la fiafitɔwo nye la dzeɖatɔwo nye. No fifi tsã wo melɔ̃na kpe ɖo, no wuame tsã wo melɔ̃na kpe ɖo, xoxo melɔ̃ la ɖevi la va lɔ̃ wo kekeŋ kpata ame ɖeka wo nya ye. Ege metuna xo na ɖaʋɔ, aɖaʋa li xoxo kaƒi ge va ɖo. Ƒe tɔku dze mate ɖa, progrɛviwo ku tsi agbaŋgɔ, hoo ku tsi agbaŋgɔ lo. Lulu nɔ wo ku tsi agbaŋgɔ, hoo ku tsi agbaŋgɔ hã. Edɔ ŋutɔ ko wòli pi o. Paul gedze pasa wɔ ne mi. Klutse wɔ ne mi be du ne nyo mía nɔ me vɔ koa, ɖeko va ɖa momo wo wu wo koa, edua gba va yi yovo si me. Yovo si me koe ya mi le. Mi be mi le ameyibɔ si mea, adze.